1 Peter chapter 4. Christou oun pathantas sarci, kai houmeis tain autain ennoian haplissasthai, hate ha pathon sarci pepotai hamartiais. Eis ta meketi anthropon epithymiais, alla thelaimata Theou tan epilepan en sarci biosai kranan. Arketas gar ha paralleluthos kranas ta boulematon ethnon katergasthai, peporeuomenous en aselgeiais, epithymiais, oinaplugiais, komois, patois kai athamitois, eidololatriais, en ho xenizantai metsun trekanton heumon eis tain autain tes asotias anakusin, blasphemaeuntes, hoi apodosusin lagan to hetoimos krinanti zontas kai nekrous. Eis touta gar kai nekrois euangelisthai, hina krithos emen kata anthropous sarci, zosin de kata Thean pneumati. Panton de ta telas engiken, sophronesate oun kai nepsate eis proseuchas, pra panton tain eis eautous agapen ektinei ekontes, hate agape kalyptei plethas hamartion. Philoxenoi eis allelous anu gangusmou, hekastas kathos elaben charisma eis eautous, auta diakonountes hos kaloi oikonomoi poikiles charitas Theou. E tis lalei hos lagia Theou, e tis diakonei hos ex iskuas heis charegei ha Theas, hina en pasin doxazetai ha Theas, dia Iesou Christou, ho estin he doxa kai ta kratos eis tous aionas ton aionon. Amen. Agapitoi, me xenizisthai te en humin purose pros peirasman humin ginamenai, hos xenou humin sumbainantas, alla katha koinonete tois tou Christou pathemasin kairete, hina kai en te apokalypse tes doxes autou, kairete agaliomenoi. E anedizisthai en anamati Christou, makarioi, hate ta tes doxes kai ta tou Theou Pneuma eph humas anapauetai. Me gar tis humon pasketo hos phanious, ekleptes, e kakaporias, e hos alatriepiskopas. E de hos Christianas me aiskunestho, doxazeto de tan Thean en to anamati touto. Hate ha chairas tou arxasthai ta krima apa tou oikou tou Theou, e de proton aph hemon ti ta telas ton apethunton to tou Theou euangelio. Kai e ha dikaias malis sozetai, hade asebeis kai hamartolas pou phanetai. Hos de kai hoi paskantes kata ta thelema tou Theou, pisto ktiste paratithesthosan tas psuchas auton en agathapoiia.